Yani mutageti korengeri buna umuntu narayigo obu. That is why. Mutageti korengeri yekiroki. I only have 6 months. Kende ngengo gotegera what? Ngotegera nkikebe. Yorio menye gusenki. Okoiro mutu kweli. Noyo no muganone no mwanchi trubena. Kike bigwani nguzira sari bugora siko kuchisa. Uyore. Ngire ndekebe kwasa sara tenenega turi. Ego. Ego ketwa yo sai. Ngikebe. Aji. Yani maite. Watu wezi elewa. Ntabya iryoka. Muntu kokose na banga tinko konya gendira kina bongote kera at least. Ntabya iryoka. Maite mni familia ne chande kitonoiga. Mama na tate bataite divorce pa kurwanirire bintu. Alafu muntu yoyo mukonyengo tebi nanyi kwete manye kuigubuna acha yeye kuna fena bayangu my own best friend Sophie. Yani nilikuwa nadhani like she's the only friend I have, like muntu bwika na maitenda amini nsenere bwika. Kyo mine tinga Sophia na tato mino. Na kwa take tukutigana tato mino. Tiga kara tiga kore roma yate evinde ina buko ge chenkoro yawe mira kimi kusibono. Sophia no muntu mone ne bona ina magosa ina rutakire ko chande ko moya tali yae. Tato mino kusuno muntu mone ne. Wantu babwate kibande ngikunya kwa kumeli. Jivile no miza moyo ujuitu. Mora ya. Anya ndiyare ko bana makosa ga ebieka. Bona ina makosa botiga bantu be chandirawo. Aya ifyage kumisera kini to kumeli gente kimono. Subia no muntu monene. Otanga nae kwa kosete. One gente ke binkelinga mamu mino nera ko nera ba ko kosera bon. Yani ngimwetu bobe yani how tigana na tigana kerusia senkoro ya kwanza bono ne kikucha kuisaransira ga bono ra kuchin soka kitaro ngose bara ko kengo bara ba kendre ne bintu bia mura koranga ki karega ni kumbe yani kike bono ruchi mwitera what is this ikene kinabweri tengo buncha bono ni ukuguru ya bantu amakosa ya bantu bandi muntu bweto kweta guru ya makosa ya bantu nyeso ayetiga kumuntu kiro muntu acha kana makosa aye onye Sophia yumo tigane tenda endesi swimming pool like everything ayo swimming pool nje na na to miru ndokana naye na to mujiko nyesi lakini utakiro tiga kumeli nyabendo nakimono aye roche squeeze Osoro ari kurwanya orega nje kwanza Osoro ngete mechando tindikorara inki komware ngaba kagas kari Osoro anyora kamoiro mutu ndadokoro muntu okora diho ninga mubutora magunchara make ombaire ndobwatu muntu okoro kuombaire okobutora chieri okobutora akini tibwe baiga mose kwande tyaga sukuru ngago sinyete no tate gasi abono rigidi rabuno Osoro akurwa kagasikari mbe ko muntu norro asakurwa nkaka gasi akwataite Osoro atige gasi atige gosabutu abwatu option yo gotiga Osoro abutwe gasi abundaisi nditoko ya mana abundaisi bunakorwe gasi nenchenso gasi immediately ngosa sakurwa ndeto muntu nataite kobeko nkoe gasi asoyo nakuru Igom Osoro kudetermine ndingo soe gasi yani. And noroche madara wali abwate narna bagake. No Gesare
Gesare omuyo renge kotebwe kenyoro kabebu na Gesare. Ngweto tangasirie tauni eyonsi pie kenyore Gesare te ng'osoro ne gasiari yo manage. Manager oteria nene. Ngweto ne chingo ka ko manage echenge echingo komendire yari pi. Aya korona na gotebi seri Osoro kurwe gasi ko gasi atukura. Ai kionke kongiranga kienta mambichi sabunechi. Osoro fired at home resting. Ngakere simia kero Osoro ajireka. Togambe tali. Sawa. Mambichi sabunechi. Osoro ari nyomba. Wato borombo ate nasaka nandugo bokimo chimubukeri tukechiebere. Ndinje buweka. Manje tonga mbokeri ndabasa kwanda nekinde tamasakarane ngimakiri nge engende bengi nkolegas. Kora seri Osoro nkoegasi yebengi. Kasi yebengi. Seri Osoro. Nyasaima. Mambichi sabunechi. Tomara negaga. Osoro fired home, rest in peace Osoro. Chai, you say coffee? Chai. Okay. So. Time is near. Mora? Are you good? Konaruch. Karai karan sanga. Tura. Mete isa kwa gachi ten turaga. Nkiwata kete chikoni na bakoletero. Kene nkeyo. Okay. Haya, na boko bikecha onyakoni. Ose, boko liri tunda. Isa kwa kete chitoma eten tura ikaransa tugamba na iburungu bine bwenarete. Mora, ngaki ngumu. Mbona bere mnakwanya tigetu. Ni maite n'ubururu ko wago cyane. Andi gisangi cha tuwe na tinko rengereti. No nyambo na tukugamba naye. Abanyagitari na consult bankaga abatari bangu. Mumete ntubya ngumbu ebinde ebibwate amariyo na ndabwate chief side effects yesu. Bigugo cyane. Lakini amariyo yegenkaga yeke Gusii oise go ikamererigu ngabona nyendiri bwate dosi yobusuntu tukira rituko kanga kwa bwene ikera ubusuntu tubukuru asemburi mburi kuri emete nemete bwata mariyo gama yasa Ono tata wasinyiru kondwari n'ebintu ntakire kurwari buna ibano no baro yutaite to chaki oui obutari borogi inyigwe buya tuchetiye sukuru no somete eyuri sake kore nande binte byonse pino biri kirega nabo gosoma. You are an adult, you know, and the decision is yours. I know monto marena. Again, tota manyete. Emete yeke Gusii, encherero osiri. Ige bwetero ni ria basoni. This is organic, No chete school, na ende kwa beru monto mane. Soma binte biri kirega. Nyore chinso so mu bwati. Ore go sto bwena. Igo noro jini ntemete. Ko temande sana ko ruari. Bona njina ninajite kumanya na emete yeke Gusii amariyo gaye na amaya asumuntu bunaye. Noni wete mora. Tamete kinyoka gote kerokyo. Ekiara gisa kwaga chita. Gisa kwa chite tindo chigo sinora yo litu atiganete ngumbu mwana morabero mwana musarure tindo chigo sinaye. Kene nkyo mama mintante birinche ketari ubumaene. Ketari ubumaene? Yora gote biri binto. Mintante biso no ubumaene binachire na nyoro go gukora gaiga. Nkieke bose. Abakungu abagwachakire kunyoma gaiga. Ayutagie gusana arayuka na tebiu. And that is the reason tanyare go access chibe nkore room medication manta kire go kore. Look at this girl. Kobiro. Kwa nini antivirus?
Ngainko murusi. Antivirus taracha nyumba kurugoro tarairi nyumba. Bono gose nayo tekira konde ngai Antivirus ore kimumenye tene. Inabo kancha kubori buri gusonde bwensi omoro nembra yatu itegoro. Njetimete kuzinabona nyora macha muira. Kwa morigiri ase chikangana. Na nyoru mutanga ndete kubori kumarolire. Nje bono ngakyo kombori nje buna ngobono nje nakate. Toli mosani oe. To kombori kwa kwanza nando bantu bara masiko bwanyi aisiko nyara kwete ande nje kwa bori mutanga ne nyara nje muite. Tago kana lino no mwalinge kali kimugoite story. Aye Kobiro. Atoli mosani Antivirus. Ora nyoro mushine changanywe ta ka sari gose. Changa bongo bwana mbori konta changa. Onyo moyo no kandire. Igoro tara iri nyumba. Igoro magaroba. Tara iri nyumba. Asa kete igoro mugaso. Tara korweri tana moranje. Toko mwageresi. Muteja. Nchakati metia Antivirus onakari. Lakini aye mosani ngai goso ga. Erega sirete ndekindoro. Nene ngakibona njoko ndenga. Aye mosani oye. No komisete. Antivirus nje ingoro na muroche magaroba iga. Wale nya kamwana getaka baliri buja iga. Kabwa to muoko kasibe to muoko kabisa. Tako chako ngaine Kobiro. Muke mana kamwana getaro kale ngaka kajaga sana kukubuga. No kamanyete. Tinka manyete buya. Tako kana kama komo manyete ndebi ya eningo. Aba kamwana kale ngaka ya. Lakini Antivirus ngai tali musibati omino. Munda lakini kokobori no meto mukungu ibare kana. Nje naro chaka mwana akayeka ngamukwani ngaki Antivirus sukuizo ko chase ligi ngaiga akangaina ngam gose musibati omwabo gose mamu mino gose mochokoroje chi story ketanga rest lakini omuiri gose no yogo ngai kwabaro chikochi amangana yaba kungu na nje na nyoko imbire esabu ya obori ibine bintu byane na nyoko naende kwanza tigabona ngotebyo nyetumaite inyoko gere totaranyo chibese chikwathganiti ngumbu dicio chikunya korwaririwo the first session na ero chita kabeke bintu sen code junction ne bintu ntari koigwa na mari tu anyora nere ebine bintu bya inje no musacho mugusi naende tiangotebya nyaruke onyenta gite konyomu mukunguonde nabo ebitari bintu moko ambana nyoko nabo nkonyomu mukunguonde inje no musacho mugusi the decisions that you have made na chichi koretende gaige sinde bono iga nyoko it was you na gwachagete bintu you cannot blame my mother for every wrong thing that you have done in your life nyaruke I missed clinical trials because of you because of her. How is it because of my mother? My mother was not the one who was married. Ngobegete injection yechibesa chianeke ronkurusi. Tari nyoko. Muroche bone bintu. Ngakera ko chakobeke injection yonye ndivyo tamakorete bintu kwa makore. Bintu kieni. I can marry as many women as I want. No maiteke kusiboria. Ose mwakina ngumbuka teka ngumbu. Igwache tekaga, tegera nkora engotebi. Onye gutete nkurwari. I'm trying my best if you were trying your best, I would not be dying right now. I missed a clinical trial that was going to save my life. And you're telling me you're taking care of me. How? Shut up. Kirangate. Injeniso. Injeniru bwenete kongina ne. Mara. To onchogania. To onchogania. No nyuwete. To onchogania na endo nturutumbe. Amangana yonsi pi nyoko na nabona amanyete na ngochakari kukubekire bintu mutu bitaisaini kwale wanja ontegere kwanza nyoko nakabeke to mumuronde gagu akoroka your brother. This is between me and you don't understand the family genealogy moisi olitari yomine kinege ntoma itota maiti na ende na abeke na kia kubwatere chibasa cyane nerinda chamubeko anyore ebini maiti to manyiti. The only person who had the right in living to be ane, nae, tari umosauri. No wait and wait no chakirita. Only wait. You got chaka korengeri from that perception. Torengeri perception ya nyoko quick. Marano ni wait. How important is this money yenye mnapigania na mam? Yani mtataka itikorengeri buna umuntu nara ogu. That is why. I only have 6 months. Kene ngengo gotegera what? Ngotegera nkikebe. Yo menye gusenki. Okoiro mutu kweli. Ondeta yongere mutu. Ento matinkirie kemuneke ngokunde whatever happens. Inu wanera chibesa mna mutagete. Igobane bintebyo spinga kolire nkaliko korari saji ko ende metenko kurigeri this is nothing. It's nothing. Yeah, it's nothing. Yargena nyuget. You know what?
At the end of the day, I'm dying. I know man ina bakungwe kanyoruke gimonye gutagete. Genda rinde nyomera ni unaye. Nyaruke chikongera neriga. Na baro che bare kwenda kuchia akachua mugete akakira bugete iga. Ano njenga buga korora ko mwetiga amwire kuchi amurini gali. Njande tino mo kwere ndo. Ore no bakena Kobiro. Bona nje nanya ngainere. Aki antivirus tali ngambo. Aba sawa asanti ya sema. Igor tali moyo. Utali moyo anenche. Ya. Baba, igo antivirus uchakira magana nainde. Igo chakira ko chia senge njogete. Na kinkubuli antivirus. Abo ori ara isa ko monyo isa ko nyuamo mosibati ori no muya. Omuya ta Kobiro ngeke to konte biaye. Ngeke to konte bi. Yani nate banga ki gusa anyuamo mosibati okabe. Ari ngomu ya sana. Mwana ke tomo bariri. Oyo na antivirus uchakira buli yobo. Igo antivirus Thailand. Igo antivirus yakaraire nere. Naye ngenjokora ko mwata chimba na bora nyo. Haina ya mwana naye karaka kole mtu biao. Sawa asante. Nana molija. Igo tori ko ngaka na chibesa na ko tawiri gento buneki. Genda. Information ya story ira enyore. Aba gaki mwana ori ale ngomu ya kanati. Aye ko manyoro mati mwana ori nge namba ya yabona. Ombogo tindi mogi sangyogo. Onte kintere nkore rure. Tontie maya. Denda tora ranchara muro.